Ini jas hujan terbaru di tahun 2026. Ya, ini dia modelnya model APD. Tapi menurutku ini dia bukan model APD, tapi kayak astronot. Kayak mau terbang keluar angkasa ya guys. Tuh lihat. Tapi ini bener-bener worth it banget guys. Dengan harga segitu, kalian worth it banget dapetin jas hujan yang satu ini. Ya, makanya dia viral karena apa? Karena dia harganya murah, tapi barangnya seberguna begini guys. Dan dia bahannya tebal. Terus dia ready berbagai ukuran juga. Ya, kalian cekotin sekarang juga di keranjangku. Kalau yang aku cekot kemarin, ini dia yang ukurannya L. Ya, ini dia yang ukurannya L. Tuh, lihat. Bagus banget. Dan dia sudah dilengkapi dengan bungkus sepatunya juga seperti ini. Oke, buruan. Lihat dulu deh harganya, lihat.